Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lihtsalt koostöötamise võimalust autodes Revit tarkvara näitel. Tüüpiline koostöötamine tähendab seda, et ühe mudeliga töötavad mitu osapoolt. Samas, kõik need osapooled peaksid pärima kõige värskemat projektinfot ja seda siis kõikidelt osapooltelt. Et seda teha, saab autodes Revit tarkvaras püsti panna niimetatud keskse projektfaili ja seejärel erinevad osapooled avavad lokaalse koopia sellest kesksest projektfailist, töötavad sellega ning saadavad täpsustused, uuendused, täiendused sellesse kesksesse faili, millest omakorda teised osapooled saavad ka osa nendest tehtud uuendustest, värskendustest. Selles videos me simuleerimegi seda olukorda. Näitefailide kataloogis on meil üks keskne fail, kuid kuna allalaadimise käigus me oleme selle paigutanud mõnda teise asukohta, siis me peame selle esmalt parandama. Seega, kui ma klikin Revitis Open nupul ja valin faili MEP Worksharing Central ja seejärel omakorda Open, siis Revit teavitabki mind, et varasemalt see fail või projekt on olnud kui keskne fail, aga see paikneb nüüd teises asukohas. Mistõttu ma peaksin selle ümber salvestama ja seda siis uuesti ka ütlema, et ma soovin nüüd selles uues asukohas kasutada just seda faili keskse failina. Tüüpiliselt muidugi me salvestame selle võrgu kettale asukohta, kust erinevatel osapooltel oleks sellele failile ligipääs. Klikin selles teavituses Close, Autodesk Revit dialoogis klikin OK, omakorda Autodesk Revit dialoogis, mis räägib õigustest, vajutan Cancel, ja kuna hetkel ma avasin lokaalse koopias ei ole keskne fail, siis teavitatakse mind ka veel sellest, et keskset faili endist asukohast ei leita. Kõik on seotud sama probleemi algallikaga, mida me kohe ka parandama asume. Klikin Close. Hetkel Unresolved References klikin Ignore. Ma liigun seejärel File, Save As ning Project. Täpselt samas asukohas, kus on minu näitefailid, ma kirjutan selle olemasoleva faili üle, kuid märkusega, et tegemist saab olema nüüd keskse faili asukohaga. Ehk siis klikin Options nupul ja ütlen Make this a central model of the save. Ja nüüd omakorda OK, seejärel Save. Olles seda teinud, ma parandan ka lingitud mudelite asukohad. Selleks lähen paanile Insert, Manage Links. Näen, et mul peaks olema lingitud kaks alammudelit, arhitektuurne ning konstruktsiooni mudel, aga mõlemate juures on kirje, et neid hetkel ei leita. Valin Arch Sample ja ütlen Reload From. Ja valin sellest samast näitefailide asukohast Arch Sample, klikin Open, teavituses ütlen lihtsalt OK, ja Structural Sample.rvt, ka siin Reload From, näitefailide kataloogist, näitan samanimelise faili, klikin Open, teavituses klikin Close, ja vastavas dialoogis nüüd OK. Seejärel võin selle keskse faili sulgeda. Sulgen lihtsalt ainukese vaate, küsitakse, et kas ma soovin salvestada ka keskset faili ennast nüüd tehtud muudatuste lõikes. Muidugi soovin, ütlen yes. Seega praegu me oleme nüüd punktis, kus meie töökeskkonnas on kättesaadav keskne projektfail ja erinevad osapooled hakkavad nüüd selle keskse projektiga tööle. Ja see tähendab lihtsalt seda, et nad hakkavad sellest kesksest mudelist saama lokaalseid koopiaid, teevad muudatusi ja seejärel nii-öelda laevad üles need muudatused sellesse kesksesse projekti, et kõik osapooled saaksid töötada alati kõige värskema versiooniga projektinfost. Järgnevalt ma simuleerin ühte töökohta, kes siis soovib sellest kesksest mudelist saada lokaalset koopiat, et sellega tööle asuda. Selleks ma klikin Open nupul nagu ikka ja viitan kesksele failile. Ehk siis veel kord see keskne fail peab olema ligipääsetav, teisõnu näiteks võrgukettal. Kui ma valin selle keskse faili nüüd, siis ma panen tähele, et vaikimisi on ka linnukene Create New Local, mis tähendab seda, et ma ei ava seda keskset faili, vaid teen sellest lokaalse koopia. Klikin Open. Panen nüüd tähele, et minu projekti nimetus ei ole MEP Worksharing Central, aga sellel on veel järelliide, milleks on minu kasutanimi. Vaikimisi kasutatakse Autodesk konto kasutanime, juhul kui ma olen sisse loginud. Ja see projekt salvestatakse vaikimisi minu kasutaja nime Documents kataloogi. Ehk siis kui ma võtan hetkel fail ja Save As, seejärel Project, siis ma näen, et see fail asub Documents kataloogis. Klikin hetkel Cancel. Selleks, et ma saaksin töötada teatud osa mudelitega, on mul Autodesk Revit tarkvaras olemas töövahend Worksets. See on leitav Collaborate paanilt ning Worksets, aga leitav ka tarkvara alumiselt ribalt Worksets. Emba kumba asukohast ma klikin sellel nupul ning kuvatakse dialog Worksets. Selles dialogis ma ütlen, et ma soovin näha ka projekti standarditega seotud infot, lisan linnukese Project Standards, ning Name veerust leian nüüd rea Project Info. Seejärel Editable veerus ütlen, et soovin seda redigeerida, mistõttu Owner veerik ütleb nüüd, et kasutaja sellise kasutaja nimega omab
selle redigeerimise õigust. Klikin OK, et dialogist väljuda. Me paneme tähele, et hetkel meie projekt avaneb vaatelt work sharing. Samas, kui mitu erinevat osapoolt selle projektiga töötavad, siis neil on pigem oluline, et avatakse esmalt mingi neutraalne vaade, mitte see, mis keskse mudeliga oli algselt salvestatud. Et seda muuta, saan ma liikuda Manage paanile, seejärel Manage Project ning klik Starting View peal. Starting View dialoogis valin hüpikust nüüd Drafting View, Starting View ning klikin OK. Paletil Project Browser ma teen topelt klõpsu nüüd valitud vaatel Starting View. Pane tähele, et selles vaates pole geomeetriat ainult üks tekst. Järgnevatel kordadel, kui ma projekti avan, avatakse projekt just sellelt vaatelt. Hetkel sulgen selle Starting View vaate. Valin Quick Access nupupaanilt Synchronize and Modify Settings. Klikides vastavalt hüpikul, see nupp siis vastavalt kas Synchronize Now või Synchronize and Modify Settings. Synchronize Now uuendab minu lokaalsed koopiat. Hetkel mind huvitavad sätted, klikin Synchronize and Modify Settings, avaneb dialog, kus ma näen muuhulgas ka oma keskse faili asukohta, just seda asukohta, kuhu ma selle salvestasin. Klikin lihtsalt OK. Nüüd saatsin ma need tehtud muudatused, muuhulgas ka siis Starting View, kesksesse mudelisse. Ja seega, kui ma peaks selle projekti uuesti avama, avatakse see Starting View vaatelt. Vaate akna alumiselt nupupaanilt View Control Bar ibalt, ma klikin nupul Work Sharing Display Off ja seejärel Work Sharing Display Settings. Avanevas dialoogis liigun paanile Worksets. Panen tähele siin erinevaid värvitoone, mis vastavad kindlatele tööpakettidele. Ja seejärel klikin lihtsalt OK. Klikin uuesti samal nupul Work Sharing Display Off, aga nüüd valin Worksets. Tööpaketid kohatakse nüüd vastavate värvitoonidega. Võin vaadet veidi ka suurendada. Ma panen tähele, et kui ma suurendan siin ühe ruumiventilatsioonisüsteemide komponentide juurde, et osad elemendid ei kuulu samasse tööpaketti, on erinevad värvitoonid. Project Browser paletil sektsioonis Mechanical, HVAC, Flow Plans ning teen topeltklõpsu üks meh peal. Suurendan vaadet hoone ülemisse otsa ja klikin ka siin Work Sharing Display Off ning Worksets. Taas tööpaketid kohatakse vastava värvitooniga. Ma liigun hiirega nüüd venttoru peale, et see esile tõsta ja vajutan tab klahvi, et kõik need venttorud esile tõstetakse ja seejärel teen kliki. Paletil Properties, sektsioonis Identity Data, Workset ja valin hüpikust HVAC Supply ning klikin Apply nupul. Mulle võidakse kuvada veateade, klikin lihtsalt OK. Nüüd tühistan joonis alas objektide valiku. Teen lihtsalt kliki tühjas kohas. Ja klikin taas Work Sharing Display ning Work Sharing Display Off. Liigun ribapaanile View, sektsioonis Graphics, valin View Templates ning Manage View Templates. Dialoogis View Templates valin Names sektsioonist Architectural Elevation, seejärel View Properties sektsioonis. Klikin VG Overrides Worksets real Edit nupul. Dialoogis Visibility Graphic Overrides olen paanil Worksets ja veendun, et Visibility Setting veerus oleks kõik read kui Use Global Setting Visible. Klikin OK. View Templates dialoogis valin Mechanical Plan ning ka siin VG Overrides Worksets klikin Edit nupul. Avanemas dialoogis ja Worksets paanil valin Structural Rea ning siin ütlen sättena, et seda peidetakse. Klikin seejärel OK ja väljun ka dialoogist OK. Järgnevalt simuleerin ma olukorda, kus ühe projektiga töötavad mitu osapoolt ja sellest lähtuvalt ka olukorda, kus esmalt ühel kasutajal on õigus midagi redigeerida, ehk siis ta omab redigeerimisõigust, nüüd teine osapool soovib sellele ligipääsu ja seega saadab ta päringu, et need endale saada. Esmalt ma login välja enda Autodeski kontolt, sign out, seejärel file ning options ja vaatan, et minu vaikimisi kasutaja nimi, username, oleks endiselt kui Raido Põh. Lähen kaanseliga siit välja. Nüüd käivitan teise Autodesk Revit sessiooni samas masinas, mis siis simuleerib teist kasutajat teisest asukohast. Kui uus sessioon on käivitunud, siis selles sessioonis liigun ma esmalt File, Options ning paanil General muudan ära Username ja panen näiteks siia User2. Seejärel OK. Sellega ma simuleerin kahte erinevat Reviti sessiooni, milles on erinevad kasutajanimed. Muidugi võid sa soovi korral ka mingit muud kasutajanime kasutada. Klikin seejärel Open ning avan oma näitefailide kataloogist ikka selle sama keskse projektfaili, millest luuakse siis ka uus lokaalne koopia. Klikin Open. Panen tähele, et selle teise kasutaja algne vaade on nüüd Starting View, sest eelmine kasutaja muutis selle ära ja salvestas muudatused ka kesksesse projekti.
projekti. Lisaks sellele panen tähele, et see uus lokaalne koopia teise kasutaja juures on MEP Worksharing Central ja User 2. Ja endiselt asub see kasutaja Documents kataloogis. Ma teen mõlemad Reviti sessiooni aknad väiksemaks, et mahutada need korraga enda desktopile. Näiteks Raido põhnimeline on siin üleval osas ning User 2 on all osas. Joonisalad on küll väikesed, aga loodetavasti on nii lihtsam simuleerida kahte erinevat sessiooni ühes ja samas arvutis. Kasutaja 2 User 2 juures tõstan ma selle propertise hetkel kõrvale ning Project Browser paletil sektsioonist Mechanical Haava Flow Plans teen topeltklõpsu üks meh peal. Suurendan vaadet hoone plaani ülemisse otsa ning seejärel klikin nupul Worksharing Display ja Owners. Elementid, mis on redigeeritud teise kasutaja poolt, on teist värvi. Pane tähele, et siin esitatud värvitoonid võivad sinu näites erineda. Ma liigun kursoriga nüüd mõne ventoru peale. Kuvatakse väike hüpik, mis näitab mulle hetke omaniku või kasutaja nime. Ma liigun riba peal System Spaanile ja Haavak sektsioonist. Valin töövahendi Convert to Flex Duct. Options riba paanil sisestan Max Length kui 1200 Enter ning valin seejärel ühe plafoonidest. Teen kliki. Mulle kuvatakse veateade, et seda elementi ei saa ennem redigeerida, kui kasutaja Raido Põh salvestab selle elementi uuesti kesksesse projektfaili ning loovutab enda redigeerimise õigused. Kuna ma soovin seda elementi redigeerida, muudatus sisse viia, siis ma saadangi talle nii-öelda nõude. Place request, klikin vastaval nupul. Väike teavitus ütleb, et nõue on saadetud lähtuvalt kasutaja nimest ning ma võin mudeli või projektiga edasi töötada, kuniks siis minu õigused tagatakse. Klikin close ja Autodesk Revit dialoogis ütlen cancel. Samal ajal ma tegelikult panin ka tähele, et teise kasutaja Reviti sessioonis kuvati teavitust, et keegi soovib minu omanduses olevat elementi redigeerida. Kui ma selle maha magasin, siis ma saan siit riba pealt ka näha, et editing requests, klikin vastaval nupul. Ka siit näen, et kasutaja nimega User 2, soovib redigeerida Workset üks alla kuuluvaid komponente, need on ka hetkel siis siin sessioonis esile tõstetud, ja mõistagi antud näites ma ütlen grant, mis tähendab, et loovutan enda õigused või siis luban teisel kasutajal neid muudatusi ellu viia, klikides grant nupul. Nüüd tuleb mulle teavitus, et ma olen muutnud mõnede elementide omandusõigust ja seega ma peaksin sünkroniseerima oma lokaalsest failist need muudatused kesksesse projekti. Klikin close ja ka vastavas dialoogis close. Seega saadan nüüd need muudatused kesksesse projekti. Quick access nupupaanilt synchronize and modify settings. Veendun, et Borrowed Elements oleks kindlasti linnukesega valitud ja klikin OK. Nüüd see teavitus kuvatakse juba kasutajale 2, et tema nõuet on nii-öelda rahuldatud ja seega ma võin asuda muudatuse läbiviimise juurde. Võin klikida siin ka Show nupul, et suurendada, millele ma siis need õigused sain. Samas ma panen tähele ka siin märkust, et enne kui ma hakkan seda muudatust ellu viima, pean ma kesksest projektist kõik uuendused alla laadima. Selleks liigun paanile Collaborate, Synchronize tahvlilt, valin Reload latest. Liigun uuesti nüüd Systems paanile, aktiveerin Convert to Flex Duct töövahendil, veendun, et Max Length oleks 1200 ja klikin vastaval plafoonil uuesti. Näen, et seekord muudatus õnnestus. Kui ma panen siia kõrvale ka 3D vaate ning võtan wireframe esituse, lisaks vajutan klahvikombinatsiooni VG ja Revit links osas, võtan lingitud mudelite kuva hetkel välja, OK. Ja kui ma nüüd keskendun sellele viimati tehtud muudatuse asukohale, siis ma tõepoolest näen, et nüüd on mul üks komponent välja vahetatud siis painduva toru vastu. Võtan uuesti tagasi eelmise vaate ja võin soovikorral klikkida ka teisel plafoonil, ka see nüüd muudetakse, ja ka kolmandal ning neljandal. Seejärel katkestan töövahendi. Liigun tagasi nüüd algsesse sessiooni, siin, kus mu faili nimi lõpeb minu näites kui Raido Põh. Teen selle üle ekraani ja alumiselt nupuribalt Worksharing Display ning Checkout Status. Pane tähele, et plafoonid ning vastavad ventorud on esile tõstetud, kuna nendega töötab teine kasutaja. Liikuda siirega ventoru peale, ma näen ka selle teise kasutaja nime. Liigun tagasi nüüd User 2 sessiooni ja teen selle üle ekraani user2.rvt. Quick access nupupaanilt klikin Synchronize and Modify Settings. Veendun, et Borrowed Elements oleks taas valitud ning klikin OK. Teen selle User 2 sessiooni akna väiksemaks
ja keskendun taas Raido põhnimelisele ehk siis sellele algsele. Näen juba praegu, et elemente enam ei kuvata kui välja laenatud ja liikudes hiirega selle elementi peale, current owner on none. Samas ma näen, kes viimati sellega tegeles või kes seda uuendas. Last update. Ma sulgen projekti ja hetkel ei soovi viimased muudatusi salvestada. Do not save the project. Ning relinguish all elements and worksets. Nüüd teise revit-sessiooni ma panen päris kinni, nii et mul on lahti ainult üks revit-sessioon. Võib tulla ette olukordi, kus sa soovid projekti lahti ühendada keskfailist. Selleks klikid sa Open, liigud asukohta, kus see keskne fail hetkel asub, ja Open dialoogis Work Sharing sektsioonis klikid Detach from Central. Klikid seejärel Open. Dialoogis Detach Model from Central valin Detach and Discard Worksets. Panen tähele, et minu projekti faili nimi on nüüd Central ja Detached. Samas, kui ma klikin Collaborate paanil, siis tööpakette Worksets enam ei eksisteeri. Sellega oleme põgusalt vaadanud, kuidas Autodesk Revit tarkvaras saab samaaegselt töötada mitu kasutajat ning kuidas nad saavad omavahel vahetada õiguseid selleks, et töötada kindlate komponentide elementidega, millele eelnevalt oli õigus vaid kindlal teisel kasutajal.